Dieu, viens à mon aide. Seigneur, à notre secours, que ma prière devant toi s'élève. Établis, Seigneur, une garde à ma bouche et veille sur la porte de mes lèvres. Que ma prière devant toi s'élève comme l'encens et mes mains pour l'offrande du soir. Gloire soit au Père. Gloire au Saint-Esprit pour les siècles des siècles. Que ma prière devant toi s'élève comme l'encens et mes mains pour l'offrande du soir. Sante terminum rerum creator poscimus, ut solita clementia sit presulat custodia. Decorda nostra sonie, e per soporem sentia, quamque semper gloria, vicina luce concina. Vitam salubrem tribue, nostrum calorem refice, tetram noctis caliginem, tua cultus tretaritas. Presta pater omnipotens, per Iesum Christum Dominum, qui te cum in perpetuum, regna cum Sancto Spiritu. Paroles jaillissent de mon cœur quand je dis mes poèmes pour le roi, d'une langue aussi vive que la plume du scribe. Tu es beau comme aucun des enfants de l'homme, la grâce est répandue sur tes lèvres. Oui, Dieu te bénit pour toujours. Guerrier valeureux, porte l'épée de noblesse et d'honneur. Ton honneur, c'est de courir au combat pour la justice, la clémence et la vérité. Ta main jettera la stupeur, les flèches qui déchirent. Sous tes coups, les peuples s'abattront. Les ennemis du roi frappés en plein cœur. Ton trône est divin, un trône éternel. Ton
ton sceptre royal et sceptre de droiture. Tu aimes la justice, tu réprouves le mal. Oui, Dieu, ton Dieu t'a consacré d'une onction de joie, comme aucun de tes semblables. La myrrhe et l'aloès parfument ton vêtement. Des palais d'ivoire, la musique t'enchante. Parmi tes bien-aimés sont des filles de rois. À ta droite, la préférée sous les ors d'Orphire. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était, qui vient, pour les siècles des siècles. Amen. Ma fille, regarde et tends l'oreille. Oublie ton peuple et la maison de ton père. Le roi sera séduit par ta beauté. Il est ton Seigneur, prosterne-toi devant lui. Alors, fille de Tyr, les plus riches du peuple, chargés de présents, quêteront ton sourire. De roi, elle est là dans sa gloire, vêtue d'étoffes d'or. On la conduit toute parée vers le roi. Des jeunes filles, ses compagnes, lui font cortège. On les conduit parmi les champs de fête. Elles entrent au palais du roi. À la place de tes pères se lèveront tes fils sur toute la terre. Tu feras d'eux des princes. Je ferai vivre ton nom pour les âges des âges. Que les peuples se rendent grâce toujours et à jamais. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui vient pour les siècles des siècles. Amen. Voici l'époux qui vient, allez à la rencontre du
Christ. Il nous a bénis et comblés des bénédictions de l'Esprit au ciel dans le Christ. À la louange de sa gloire. Choisi dans le Christ avant que le monde fût créé pour être saint et sans péché devant sa face grâce à son amour à la louange de sa gloire. Il nous a prédestinés à être pour lui les fils adoptifs par Jésus le Christ. Ainsi il a voulu sa bonté à la louange de gloire de sa grâce, la grâce qui nous a faite dans le Fils bien-aimé, à la louange de sa gloire. En lui, par son sang, nous avons le rachat, le pardon des péchés. C'est la richesse de sa grâce dont il déborde jusqu'à nous en toute intelligence et sagesse. À la louange de sa gloire. Il nous dévoile ainsi le mystère de sa volonté, selon que sa bonté l'avait prévu dans le Christ, pour mener les temps à leur plénitude. Récapituler toutes choses dans le Christ, celles du ciel et celles de la terre, à la louange de sa gloire. De la première lettre aux Thessaloniciens. Voici pourquoi nous ne cessons de rendre grâce à Dieu. Quand vous avez reçu de notre bouche la parole de Dieu, vous l'avez accueillie pour ce qu'elle est réellement, non pas une parole d'homme, mais la parole de Dieu qui est à l'œuvre en vous, les croyants. Que les peuples te chantent, Seigneur, à jamais. Gloria Patri et Filii
Que les peuples te chantent, Seigneur, à jamais. Supplions le Christ qui appelle tous les hommes à la joie du salut. Ta puissance et bonté. Nous sommes faibles, viens à notre secours. Sauve du monde, attire à toi les hommes. Look after your church spread around the world, may it share the word of God to all nations. Siempre estás cerca de cada uno de nosotros. Deja que los que te buscan en la oscuridad lleguen a ti. Du hast den Blinden geheilt. Bitte habe Mitleid mit unseren Schwächen. Accueille nos frères défunts dans la cité sainte, où Dieu sera tout en tous. Sauve les mondes, attire à toi les hommes. Notre Père, à l'heure du sacrifice du soir, nous nous présentons devant toi, Seigneur, comme des serviteurs inutiles. Mais recueille sur nos lèvres l'action de grâce pour tous les biens reçus de toi. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Le Seigneur soit avec vous et avec votre esprit. Et que Dieu Tout-Puissant vous bénisse, le Père et le Fils et le Saint-Esprit. Amen. Bénissons le Seigneur. Amen.